Pada suatu siang yang cerah, di apotik Bethesda, Selamat siang Kak, ada yang bisa saya bantu Kak? Saya mau beli obat batuk suami saya. Kalau boleh tahu nama kakak siapa ya? Nama saya Dewi Kak. Oke, kita langsung ke ruang komunikasi saja ya. Saya Kak. Selamat siang Kak. Perkenalkan saya apoteker Fania Bancin di apotek ini. Pertama ada yang bisa saya bantu Kak? Adik saya batuk berdahak Kak, batuknya itu kental dan susah dikeluarkan Kak. Oh ya, berarti demamnya ada Kak? Ada Kak, dia demam. Oke, dia usianya berapa? Adik kakak 5 tahun Kak. Oke, sebentar saya antarkan obatnya ya Kak. kemudian apoteker pun mengambil obat yang akan diberikan. Jadi ini ya Kak obatnya untuk adik kakak, yaitu anabolidin OPH. Jadi di sini adik kakak nanti minumnya itu 3 kali sehari sebanyak 1 sendok makan atau 5 mili. Sendoknya udah ada di dalam, jadi tinggal tidak digunakan. Oke Kak? Oke. Jadi di sini juga ada efek sampingnya. Efek sampingnya itu nanti mulut kering. Jadi saya sarankan untuk banyak minum adik kakak ya. Dan juga dia selain efeknya itu ada lagi yang belum ngantuk gitu. Jadi saya sarankan untuk istirahat setelah mengonsumsi obat ini. Oke Kak? Oke. Boleh diulangi yang saya katakan tadi mengenai obat ini? Obat batuk ini untuk anak usia 5 tahun diminum 3 kali sehari, 1 sendok makan 5 mili. Dia mempunyai efek samping yaitu mengantuk dan mulut kering. Benar begitu Kak? Iya betul. Pas sekali. Jadi saya juga menyarankan kakak untuk berkunjung ke dokter. Kalau misalnya suami medikasi kita ini selama kurang lebih seminggu, adik kakak batuknya belum berkurang atau bahkan hilang. Oke Kak? Oke, ini obatnya. Dan ada lagi yang bisa saya bantu Kak? Tidak Kak, sudah cukup informasinya. Terima kasih Kak. Ya, terima kasih Kak sama-sama, dan silakan melakukan pembayaran di kasir ya Kak. Ya Kak. Sampai jumpa, semoga cepat sembuh ya Kak ya. Suamedikasi pun selesai dan pasien pulang dengan nyaman.